Sige, ang atong content ron, guess the vlogger, part 2 na siya. Nya, ang atong pamaagi yapon, ug magkatubag mo, kuha mo 5 lang. Totoo yan. Nya, ug dili, Bola lang kanang yan. takulingan ang naong. Nya, ulbot mo diha kinsay una kinsay unang mutagan. Sige, ulbot. Try. Ikaw rin. Bro, lumot. Sige. 1. 1? Atawad mama ni mo. Sige, kisa nulos. Sige, linya, okay. 3 bit. Sige. Ay, alay! Ikaw number 3 ka, bet. Kisa na. 1, Alay, Jirle! 2, Jirle! 3. Jirle! Ha? Jirle! Dirle. 4. Dirle na yun. Di na dirle. Sa iyo, ka may litra kuwang. Pila na to? Jirle mindset. 5. Ha? Jirle mindset. Wala, 5 na. Dili pa na dirle ka. Jirle na. Sige, ikaw. Jirle. Girle, sakto. Wala na dirle. Sakto. 5. Girly. Ito. Girly din na. Sige ka na, ikaw. Ha? Vamos! Vamos. 5. Sige, ikaw rin. Kana. 1, Kailan na. 2, Kailan na. 3, Nakalimot. 4, 5. Okay, tagulingi. Tagulingi na. Atong bata gamay. Umay ka something. Sige, ikaw. 1, Ulit ang nag-goal. 2, 3, 4, 5. Okay, tagulingi. Bet. Kailan na. Okay, ikaw, Bet. Kailan ka kisa na? Alimot ko. 1, Basta kintoy din yung 2, kapan. Bayot. 3, 4, 5. Sige, taguling. Okay. Sunod. Kisa sunod. Okay. Ay, may salila pa. Di na Okay ka na. Kisa na. 1. JM Kizon. Ha? JL? Sakto. Okay, kisa sunod. Sa una pa. Okay, kisa sunod. Okay, bro. Okay ka na. Kisa na. Ay! 1, Isa 2, Kailan na. 3, ko. 4, Kauban 5. na. Okay. Okay, taguling inaw. Kapal ng kimi. Okay. Okay, ikaw pa. Okay, ikaw. Angkol. Ha? Angkol. O, dili. 1, Angkul ko no. 2, Cardo. ha? Angkol Cardo. 3, Kimi. dili. 4, Din na. 5. Sige, ikaw rin. Okay. Wala ko One. kalo. 2, 3, 4, 5. Mo na si Lino. Papa. Matagi ko. Lino. Lino uyab. Nicole. Lino. Sige, sunod. Ikaw, Ros. Kanakin sana. Okay. Ay, ah! 1. Katawin mo ako ni Mama. Bakit ang nila? Isa lagi na. 3, Ko kailan. 4, 5. Sige. Sige. Tagalingin. Kailan ka na rin. Ula, kalimut ko. Sige, ikaw, Bet. Sige. Super guwapo. 1, 2, Pre. Ano, mahilak na iya mo. Panga. 4, 5. Ikaw rin. Oh. Okay, kisa na. Wala ko kabalo. Ha? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, taguling Ros. Para kulingin ko ma. Mo na siya si Pirino. Pirino. Okay, kana, kisa na. Abat sa mata. 1, Ay, ah! Pagkain Kaila, na. kalimut. 2, Kalimut, may sige na ng tambok. 3, 4, 5. Okay, taguling Bet. Okay. Okay, kisa sunod. Okay, ikaw. Kisa na. Tambok. 1, 2, 3, Mana? 4, 5. Ako may sunod. Okay, ikaw. Sige, ikaw rin. Kisa mo na. Kailan na on? 1, 2, 3, 4, 5. Takole. Okay, kini. Last na lang na eh. Okay. 1, Kailan na? 2, Sawa. 3. Oh, yan ang asawa.
4, Asawa, uyab. Buro 5. na. Okay. Okay, wala na. Umaya rin sa kanila. Okay, kasi sunod. Okay, kapit. Okay, 1, Inday Marisa. 2, 3, 4. Okay, ikaw rin. Okay. Ano ako? Mana di kali mo pa man. Okay, 1, Wala kailan na. 2, Ay, di ko ma. 3, Umaya ra ha. 4, 5. Okay, wala. Last na lang. Sige.